Batwereka mume wako, mimi ni mume wako. Ubu nta kintu na kimwe ngaha mu rugo ugisigaye ugereza amaboko. Uri umugabo wanje nyabaki, wewe utazi no gutera inda. Ubu ndakeneye umwana, ndakeneye umwana, kandi biva kuri inde? Biva kuri mama wawe. Je sinzosaba kukubaha atatumariye mu muryango, mu nzu y'iwacu. Bituma no ngaha ari aha mu rugo utanakura kubera ivyo wowe. Sinzosaba gukora na kimwe ntabonye ko mfise inda, sinzosubira. Mimi ndio nimekuoa, sio umenioa. Unasikia? Ikintu uzi ko mama ari wakoroga n'icahe. N'icahe wewe. Urabizi ko ubwa mbere ko anyanka n'ubu, aranyanka n'ubu, ngo ntankeneye ngaha mu rugo rwiwe. Ni ukuvuga rero niwe ariko arabituma byose, ntabyaye ntuzondonkana amahoro. Je nshaka umwana, nkeneye umwana, ntumaririze, nkeneye umwana kuko ntaco umariye wewe, ahubwo nzoja no mu bandi. He. Sawa. Nguri umugabo, umugabo umaze iki ngaho? Ntaco umariye. Urumva ntaco ndakumariye. Sindi umugabo bizoshika ugende no mu bandi. Umva uborageze aho naho uvuga ko mama ari wanje ari wakuroga. Niwe nyene. Utumye udaheka. Niwe. Sa nta ngorane. Nimba hageze yaho uno musi mama wiwanje ariwe ariko atuma naronka amahoro ngaha mu rugo rw'iwanje. Mama yambyaye ariwe. Tetwa, tetwa. Nyoko wawe niwe sinzi ingene ameze, karya karozi sinzi ingene kameze. Je nkeneye umwana mwa runo rugo, nkeneye umwana kuko nta murose ntuzondonkana amahoro. Mwe na nyoko. Nyoko umurozi. Je ndakurongeye ariko ndagukunda. Iyo ntabwo je ntubuye ngaha ayi. Ariko nyimba mama ariwe ariko atuma je naronka umwana. Apana kuvuga ngo mama wawe ni nyoko wawe, ka nyoko. Sawa sawa. Bino sankeneye umwana, ntuzondonkana amahoro, mwe na nyoko ntarose umwana jewe. Nkeneye umwana, ibyo bindi uriko uravuga navyo. Mama. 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 Sigara ko utari kuranyumva. Ndakumva. Mama. Ndabona uko nakagaye ari kenshi. Ndakeneye kuvugana nawe. Yego natinye mbona washavuye. Umengo hava nkubita. Mama, igitumye je nzinduka ngasi uko noba nje kugira ngo nze kwicara. Nuko mfise igituma kibaje umutima wanje. Kandi gakabaje umutazindura amaguru. Ivya Brown kwanza ubireke. Mama, intuntu je mazemwo imyaka. Ni miremire kubera wewe. Manje ndakeneye kumenya igiki jewe umpora. Ukibazo sikeneye kukuvyara basi. Simbeho. Mugageze yuko no musi je na wewe. Tubona nk'imbere barakayaba. Amaje umpora iki? None je nakugize igaba Brown. Ikirenge je imbere y'Imana je ndabona narakoze byo tuma uno musi jewe. Ntashobora kureka nk'abandi bagabo. Ntashobora kubaho nanjye mfise umwana ahamagara kubera wewe. Why? Wewe uwundi ni atari wewe. Uko undagara umugabo aje misi yose. Brown. Ndakubwira ikintu kimwe. Ndakubwira ikintu kimwe. Kandi uco utoze ushira umutima mu nda. Wowe wakuze uri intumva. Allo? Wakuze uri intumva? Ujya mukobwa igihe uja kumuresha. Injira indani, abwiye winjira indani. Igihe uja kumuresha ujya mukobwa. Uretse jewe. Dodo ashaka kugururira. Uretse jewe. Bituma wewe uri kurampora kuvyara kwiwawe. Igihe uja kuresha ujya mukobwa. N'ababanyi n'ugwaruka nkawe. Sawa ndi mu vyakazi. Nta gwaruka rutaguhanuye. Yuko ujya mukobwa amaze gukorona inda zitanu. Mbega umaze kuvyara gatanu ubucize kuvyara uwundi mwana. Yakoroye inda zitanu kandi barabikubwiye ngagenda biguhanura uravyanka. Koma mukuru. Koma. Mama, acha nikwambie. Uwamuzanye ubona abantu bakoma induru. Ndakubwira tujye mukobwa n'umukecuru yakora inda zitanu zose. Mbega uzewe kuronka umwana kuri urya? Mama, ntuzoronka. Nasikia kama unajua kusema sana. Nasikia kama unajua kuronga sana. Mama, wao inakula pia Mwenyezi Mungu. Kama huu mwaka sipatii mtoto, wewe utakufa. Jewe ndacho ndiko ndakubwira. Mama, nta wundi muntu ariko atuma nanje ntitwa papa atari wewe. Kuya kwainda gute? Niwe wavyiteye, niwe wavyiteye kubera kutumva, wakuze utumva mwananje wa Brown. Wewe kuvura umwana muto yose wawe yapfuye narakureze. Ndakwigisha amashuri, uraheza kaminuza. Ubona ko jewe no kwa nka yuko jewe nobona umwuzukuru wanje. Nkeneye umwuzukuru nanje. Aha naje agahinda karamfata. Kamfashe kubera nkabona umwuzukuru abandi bitwa babiri nanje nkaguma uko nyene. Kandi kugutumva kwawe ndakubwiye kuva imbere y'igihe. Tujye mukobwa mureke ntiwumve. Mama kundera ni kimwe. Mama kundera ni kimwe. No kutandira ni kindi. Kandi no kunzara ni kindi. Sivyo? Kwa waramvya uno munsi utemera uko je no kwitwa papa. Ni kintu nyabaki. Niwe wavyiteye. Mama kubera iki cyose ugumusanga kwa amafaranga. Niwe wavyiteye kuko nta kubuza kuza uri umwana angana gutyo. Angana ukazana umukecuru abukora inda zitanu kandi ndakubuza n'ababanyi bakuza nibugwaruka nkawe rukakubuza. Ubu mbere bariko baragutwenga. Jaho kwirembura nyene bitwenga. Mama hasira niko naye. Mama niko naye. Umuvyeyi. Ntiwumva impanuro y'umuvyeyi. Nuko bimeze. Uko niko bigenda nta kundi wihangane. Hebu ujya mukecuru yakonda zitanu jenda kurondera wa mukobwa naye narakurondereye ukamwanka urore tutavyara. Ujya aracari muto umwana afise indero. Nyimbondo ndijya muha kwa nta mutwaye. Arivyo bituma uri kutuma je ntavyara. Yakore yose nta ngorane. Nyemwe aho nuko bimeze nta uzoronka. Ariko umenye neza yuko nta uzoronka. Imana yonyene. Imana yonyene irazi ko nera kandi yuko je imbere y'Imana ndera. Ujya mugore ujya mukecuru wazanye bakubuza abantu bose basemera bati bitwengera. Acha nikwambie kitu. Koma sasa. Ningekuwa na bunduki. Koma. Udakoma sasa. Ningekuwa wewe. Ningekuwa. Mie huyu. Ningekuwa. Wali wewe. Mie huyu. Chuma kuma hivyo mkuru kagutazi sikwende chuma ndabataki. La.